Deus, qui in Filii tui humilitate iacentem mundum erexisti, fidelibus tuis sanctam concede laetitiam, ut quos eripuisti a servitute peccati, gaudiis facias per frui sempiterni.